Nyob zoo kuv cov me niam tsev txhua leej txhua tus. Hnub no kuv los qhia kuv tsob me tshuaj roos ntsuj thiab tsob tshuaj thawj thiab rau nej na. Es nej muaj los nej siv li kuv hais no, ho nej tsis muaj no los kuv muaj nyob rau ntawm no kuv cov me viv ncaus. Tus tshuaj thawj thiab ces yog tus no. Tus tshuaj thawj thiab tom ib txwm tej laus muab hais tias tshuaj thawj thiab no na. Tshuaj thawj thiab ces nws zoo li no. Nws ua ib tsob loj loj nyob rau qhov no na. Ces nws yuav nyiag kev mus thawj thiab ces nws mam nrhau ib tug cag li no mus rau li no pem no. Nyiag kev nram no mus rau pem no na. Ces tuaj ib tug cag puag nram no, deb deb tuaj mus rau pem no. Nws lub hauv paus nyob rau nram hav no na. Nws mam tuaj no mus rau pem no ces nws mam tawm tuaj saum no li no no ces thiaj hais tias yus tus ntsuj plig nyiag kev mus thawj thiab no ces thiaj muab cov no, muab peb lub hauv paus no coj rho kiag peb lub hauv paus li no, coj los xaws hnab rau coj ces yus tus ntsuj plig thiaj rov qab los no ne. Yog tus ntsuj plig thawj thiab ces koj mus saib lawv tias thawj thiab laj laj ua neeb ces koj muab cov no coj los, muab kiag peb lub hauv paus no coj los xaws kiag ib lub hnab dai kiag rau txhais tes laug ces tus plig rov qab los mas. Ho tus hauv qab no yog tus no na, tus nplooj no, tus niag loj loj siab siab no, nplooj me tsawv tab mas siab siab ua hlab me tsawv no ua hmab los tsis xwm hmab ntoo tsis xwm ntoo no. Yog kuv tus me tshuaj roos ntsuj os, cov me nyuam pheej hais tias raug dab pem ntuj es coj los roos ntsuj, muab xaws kiag nrog tus tshuaj thawj thiab ces yus tus me ntsuj plig thiaj tsis mus thawj thiab tsis mus roos ntsuj no. Ces koj yuav mus de ces koj mus thov li no xwb mas. Koj de kiag hauv paus no tuaj, ces koj de koj hais tias yum vaj los xwb, yum vaj kob xwb, yum vaj kuab yum vaj muaj, yum vaj kuab yum vaj tshuaj. Kuv tus ntsuj ib yam li hnub no yog kuv de rau kuv tus tub hlob hu ua Yaj Los Tuam no yom. Kuv ntsuj tub Yaj Los Tuam, nws ntsuj tsiv tsawv hlauv tsiv yaig, nws mus thawj thiab lawm no mas kuv tuaj thov kuab thov muaj thov kuab thov tshuaj na, thov tus tshuaj thawj thiab os. Mus raws ntsuj raws hlauv na. Thov nej mus nrog kuv raws ntsuj raws hlauv rov los puab duab puab cev os. Muab mas kuv teev nej los kav niam kav txiv kav tub kav kiv ntag na mas. Yum vaj kuab yum vaj tshuaj los nrog muab tsob tshuaj thawj thiab no mas muab kom muaj yeej, muab kom raws npab raws tes na. Muab kom kaj kom huv os. No koj mus de ces koj hais li no ces paub li cas hais li ntawd xwb mas. Ces kuv paub tsawg kuv hais tsawg li no xwb. Ces hais peb nyuag lo no rau xwb ces cia muab de los li no ces muab kiag peb lub hauv paus tshuaj thawj thiab no coj los ua ke kiag li no ces coj mus xaws ib lub hnab de lub hauv paus xwb, coj xaws ib lub me me coj los dai kiag rau tus me nyuam ntawd tej caj dab los sis dai kiag rau txhais tes laug xwb kuj tau. Ces coj mus coj ces ib ntus ces tus me nyuam ces noj mov cia li rais rov qab du cev lawm ces zoo lawm xwb mas. Tsob tshuaj roos ntsuj ces yog tsob no ne. Nej muaj ces nej siv li kuv hais no na, ho nej tsis muaj ces kuv muaj nyob rau ntawm no. Kuv tsob tshuaj roos ntsuj no mas tsis muaj ntau kiag na, puag thaum kuv los ua neej kuv niam lawv txawm muab kuv coj los cog, pheej muaj tib lub hauv paus nkaus xwb, pheej tsis huam ntau kiag. Tej xyoo ntuj tsaug mas twb tu noob lawm, twb tuag tas lawm, kuv twb tu siab nrho tias kuv tsis muaj lawm ntag, tab ntuj tshiab no nws ho rov hlav. Nws pheej tsis huam ntau na, thaum twg los pheej yog muaj ob tug li no xwb, thaum twg thaum ob tug li no xwb, ob tug kav no nkaus xwb mas pheej tsis muaj ntau, txaus faib cog ne muaj ob tug kav li no xwb. Ces pheej de nplooj coj los siv, ib tsob loj loj siab siab no ces de nplooj coj los xaws ces puab ib mab sua lawv tuaj thov tshuaj los yus muab rau, Hmoob tuaj thov los yus muab rau, lawv coj lawv zoo thiab na. Ho lub niag hauv paus ces niag ntug ntug li no thiab na. Ua cas niag thiab, tus niag tshuaj roos ntsuj na. Ua cas tus niag cag pham pham dawb dawb li no na. Pham pham dawb dawb li no thiab, yog yus mob mob hauv siab tej ces muab tus niag cag ntug no coj los ua qe noj. Muab rhaub ua dej haus los yeej tau thiab. Tab mas kuv lam ua rau nej saib xwb, kuv tsis mob lawm ne. Thaum kuv mob mob kuv ua rau kuv zoo lawm. Kuv lam ua muab hais hais qhia rau kuv tej me viv ncaus txhua leej txhua tus thiab kuv tej me tub nyab ntxhais vauv kom sawv daws paub xwb os. Ces kuv tsis mob lawm na. Tus tshuaj thawj thiab tshuaj roos ntsuj no ces kuv muab cog ua ke. Ho tus no yog tus hu ua tsog tsig, tsog tsig no es nws ho siv mus rau qhov uas peb mob txeeb zis tej, haus dej txias ntau mob mob yus tso zis mob tej. Kuv yeej muaj muaj tshuaj txhua yam nyob hauv vaj no na. Tsob nplooj dav dav no yog tsob uas qhwv haus mob ncauj plab haus na, nplooj qhwv yeeb. Tab yog cov nyeg uas ib txwm cov laus cog, tsob no yog cog tsis yog muab hav fab los. Ho yog mob ncauj plab ces muab haus. Ho tsob niag los los no ces yog niag tauj dub liab, tauj dub liab los yeej zoo zoo kawg thiab na. Tauj dub liab nej puas tau muaj, leej twg tsis tau muaj no kuv muaj ntau ntawm no. Ib tsob loj loj ntxhov nphoov lub hauv paus liab ploog li no na. Tsob tauj dub liab no mas yus mob ceg mob khaub thuas tej muab haus muab txhawb los yeej zoo heev na. Ho phaum niag covid, covid uas mob thoob ntuj thoob teb no mas tsob no mas yeej dua huv lawm. Muab tsob no txhawb mas dua kiag ntag lawm. Txawm mob ciaj mob tuag los muab txhawb mas txawm zoo hlo. Luag tej luag paub ntau yam los luag yeej muab ntau yam, ho kuv ces tsis paub ntau yam ne, kuv yeej muab tsob no thiab nplooj txiv lwm thiab nplooj kab ntxwv peb yam xwb, thiab ib qho qhiav noj thiab plaub yam nkaus xwb. Tab mas txhawb tas nrho kuv yeej mob ntag li thiab. Txhawb tas mob ciaj mob tuag mas txhawb tas nrho ib me ntsis tau ib ce hws xwb mas txawm zoo lawm tiag tiag thiab mas. Kuv yuav khaws zog zog, kuv yuav muab faib cog kom txhob poob noob. Yuav qhia rau saum Facebook no, rau saum YouTube no, kom yus laus yus txawm tas lub neej lawm los tej me tub me nyuam thiaj paub. Tej yam tshuaj tseem ceeb yus twb siv tau zoo los tiag tiag lawm no mas yuav qhia li no nyob nyob tas yus lawm los tej me nyuam muab qhib saib lawv pom, lawv thiaj paub siv na. Cov tub ntxhais niam no lawv mus kawm xwb, lawv tsis tshua kawm tshuaj ntsuab, lawv mus kawm kev cai, kawm ntaub kawm ntawv xwb, lawv tsis los kawm peb tej kev cai Hmoob no tsam lawv tsis paub na. Hauv paus liab ploog li no na, tauj dub liab mas hauv paus liab ploog li no. Mas muab qhia kom cov me nyuam thiaj paub. Nej cov uas paub lawm ces tsis tas saib los tau, ho kuv muab qhia rau cov tsis tau paub ne. Tsam ib txhia twb paub lawm pheej tias ho yog tej niag ntawd peb twb paub cas yuav hais ua luaj no ne. Leej twg paub lawm mas txhob saib lawm, muab swb kom dhau mus na. Kuv qhia rau kuv cov me tub me nyuam, tub nyab ntxhais vauv, thiab tej me niam tsev, tej me viv ncaus nyob thoob plaws qab ntuj no, tus twg tsis tau paub ho saib na. Ib txhia yeej muaj muaj lawm thiab tab mas tus puav tsis tau txawj siv tsis tau muaj na, tsis tau muaj mas mus nrhiav los cog na. Cog foob tej khaub thuas no na, lam mob khaub thuas los txhawb zoo na, mob covid kiag ntag txhawb zoo na. Leej twg tsis muaj ces sib qee cog kom muaj na. Thaum mob covid lawm, koj mob lawm koj mus thov luag tus sab nraud, luag yeej tsis xav pub koj mus ti luag na. Ntxov ntxov cog kom yus muaj, koj mus thov koj twb mob lawm, koj nkag nkag mus thov lawv yeej tsis ntshai tsam koj mus kis rau lawv, lawv ntxub ntxub koj li, lawv tsis xav teb tsis xav kam na thaum ntawd na. Kav tsij mus nrhiav los cog ua ntej cia. Ho yog yus ho tsis tau muaj no los cov muaj los txhob ua siab deb thiab. Npog qhov ncauj huv tib ntxiag, luag tuaj thov los npog huv tib ntxiag, mus muab rau lawv los yeej tsis kis na. Kuv mas kuv yeej niaj hnub muab yeej tsis kis na, yus ua lub siab dawb paug lub ntuj lub teb yeej pab yus xwb, yeej tsis kis thiab na. Tab mas hu ua covid no lawm mas leej twg los twb ntshai ne. Mas yus txawm tsis cev tes muab rau lawv los qhia tias nyob ntawd koj mus muab koj no rau kom lawv zoo na. Sawv daws zoo thiaj tsis sib kis thiab thiaj nyob kaj nyob huv na. Kuv cov me viv ncaus txhua leej txhua tus, muab saib kom pom meej meej es thiaj paub siv na. Tej no puav leej yog tshuaj huv huv na. Kuv lub vaj fab fab li no tsis yog nroj, yog sab pem no yog dib, ho tom tej no puav leej yog tshuaj na. Tej no yog tshuaj ntaus cev na. Cov hauv no yog me nyuam yub luam laws ntoo na, ua yub rau cov hnab no. Leej twg yuav ces kuv yuav muag no na. Ho cov loj no ces nyob nws tau siv. Cov loj no, muaj ib tug hnub ib kuv twb qhia ib zaug lawm, muaj ib tug viv ncaus hais tias me niam laus, koj tsav luam lawv ntoo es yog koj muab hav fab los yog koj ib txwm koj muaj noob no. Kuv yeej tsis paub xyov tes muab qhov twg los tab sis ib txwm kuv nco qab los ces kuv niam kuv txiv lawv muab rau kuv cog ces lawv muab noob na, cov noob zoo li no na. Tawg paj ua noob zoo li no, lawv muab cov noob no qoos ces lawv muab rau kuv nqa los cog ces kuv ib txwm kuv khaws, kuv pem tej hav fab kuv tsis tau pom tsis muaj na. Luag teb luag chaw puas muaj, peb teb chaws no tsis muaj, cov no yeej yog cog xwb, tshuaj nyiag cog xwb na. Vau tsheb xyoob ntoo ntau, doog ntshav qhov twg qhwv zoo. Yus lam mob yeeg mob khaub thuas lub cev doog ntshav muab zaws zoo tau na. Haus mas haus me xwb os, txhob haus ntau tsam ntshav khiav zoo zoo tsam ntshav nce hlwb thiab na. Tab sis mas muab zaws na, muab zaws mas zoo dua na. Haus mas haus me, nco ntsoov tias haus me xwb txhob niaj hnub muab haus thiab os. Txhob xav tias yam tshuaj no zoo zoo li yuav niaj hnub muab haus ntau ntau thiab haus tsis tau na. Haus me me xwb na, txawj siv na, siv tshuaj mas siv mloog kom meej meej, tus qhia los qhia meej meej, tus kawm los kawm kom meej meej, mas siv mas siv li luag qhia na, thiaj li tsis yuam kev os. Xav tias cov tshuaj no zoo heev muab haus ntau ntau seb no yus ntshav khiav nce saum hlwb ces yus tuag thiab os. Siv me xwb na, de mas de ib nploog ob nploog, coj mus tsau dej pleev pleev rau qhov mob ces zoo xwb os. Tus mob hnyav hnyav lawm ces muab qhwv kiag kuj tau tab qhwv sab nraud xwb na. Haus mas de ib nplooj, haus me me ib zaug ob zaug xwb, txhob niaj hnub muab haus ntau ntau thiab na. Tej ntsuab vog no los twb yog kuv tej vaj tshuaj kiag xwb thiab. Tej ntoo loj loj tom no, tsob ntoo loj loj no los yeej yog kuv tsob tshuaj ntoo, tsob tshuaj uas tsim txiaj uas kuv niaj hnub qhuas tias tshuaj tsim txiaj tshuaj zoo thiab xwb. Tsob loj loj no, tsob no kuv khuv xim mas kuv txuag txuag li thiab xwb os. Neeg niaj hnub tuaj nqa mas tsis txaus kiag na. Thaum tsis muaj mas de nplooj xwb na. Kuv tej tshuaj no txawm tsis muaj txhua txhua yam los twb muaj yuav luag txhua thiab muaj raws li kuv paub. Yus tsis muaj raws li luag tej paub los muaj raws li yus paub yus niam yus txiv qhia ne. Tej fab no los yeej yog tshuaj kiag xwb tsis yog nroj ne. Coj nej mus qhia tsob loj pem no thiab tso. Tsob ntoo loj loj no na, kuv ib tsoom me viv ncaus nyob thoob plaws qab ntug no na, tej me ntxhais tub nyab viv ncaus nej sawv daws cwv tsob loj loj no na. Tsob loj loj no, tsob loj loj no ces kuv tsis paub npe na, tab mas nej saib nplooj kom meej meej na. Kuv tsis paub npe, lawv hais tias tshuaj mob ncauj plab, lub ncauj plab mob lawm, lub ncauj plab voos es ua pa tsw tsw ntxhiab, ces muab haus zoo tau no na. Siab siab es kuv muab tsis tau ib qho nplooj rau nej pom tseeb tseeb ne. Leej twg ua pa tsw tsw ntxhiab, ces yog lub ncauj plab lwj lub ncauj plab voos lawm, ces muab haus, muab qhov no ua nplooj ze no kom nej thiaj pom tseeb. Muab rhaub haus, rhaub ob nploog peb nploog xwb yeej qab dej heev lawm os. Haus mas rhaub tsawg mas qab zib, rhaub ntau mas iab. Tsob no ne, haus kom yus ua pa txhob tsw ntxhiab. Cov Hmoob uas hniav kab yeej tsis noj tab sis mas ua pa tsw ntxhiab cuag hniav kab noj, luag tiv tsis taus, luag txav ze zog es tiv tsis taus mas yog haus tsob no na. Tsob no haus kom yus lub ncauj plab txhob tsw luj tsw ntxhiab. Haus zoo tau na. Sawv daws cwv zoo zoo os. Tsob loj loj li no nyob rau ntawm no mas yuav siv thaum twg los cia li mus de tsuag tsuag ob peb nploog los siv xwb. Leej twg tuaj thov los yus de tsuag tsuag rau xwb. Tshuaj ces nyob rau ntawm yus saib lawv muaj nqis ces yus siv ces zoo tiag xwb mog. Koj saib lawv tsis muaj nqis ces koj thuam thuam ces tsis zoo thiab mas. Thaum kuv mus thov ntawm lawv ne, lawv muaj ib tug niag kaus mos mos me me li tus no xwb. Lub ib tug kaus mos mos li no lawv ntshua ib tug mos mos zoo li no rau kuv xwb ces kuv twb tu tu siab, kuv xav tias ab ib tsob niag loj tag npaum ntawd es ces muaj ib tug kaus mos mos ua luaj ntawd xwb ntshe tsam tsis ciaj os no. Kuv coj los ywg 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 dej no nws cav ciaj lawm thiab. Nim no kuv tau ib tsob loj loj lawm. Leej twg tuaj thov los kuv nkaum hlo riam mus txiav kiag cov niag ceg loj loj ceg laus laus no rau lawv coj mus cog kom lawv muaj. Sawv daws cog es yus tu noob los lawv tshuav es thiaj li tsis poob noob. Cuaj cuaj khaum ces yus tib leeg muaj xwb ces yus li poob noob lawm ces nrhiav tsis tau lawm na. Tej no tau muab pav pav li no ntshai tsam vau es muab pav. Sawv daws cwv zoo zoo es ho tau coj mus siv mob ncauj plab lauj, ua paj tsw ntxhiab lauj no ces tau haus, haus kom pab rau yus lub ncauj plab zoo na. Haus dej kiag peb nploog, rhaub ib hwj dej mas tab tom qab zoo haus. Koj haus dej ntau zog mas muaj ntsis iab, haus tas yus lub qhov ncauj qab qab zib xwb na, rau yus lub ncauj plab zoo xwb na. Foom koob hmoov rau kuv cov me viv ncaus txhua leej txhua tus, sawv daws noj qab nyob zoo os. Lwm hnub peb mam li rov qab sib ntsib dua, kuv muaj dab tsi kuv mam rov qab qhia dua rau nej na. Kuv tej tshuaj yeej tshuav ntau ntau yam, kuv khoom thaum twg kuv mam li los qhia ib yam zuj zus. Tej me ntxhais thiab tej me viv ncaus sawv daws noj qab nyob zoo os. Lam muab qhia tso rau ntawd kom sawv daws paub xwb, sawv daws noj qab nyob zoo tsis txhob mob na.